Weithiau, y peth roeddwn yn ffeindio oedd gyda'r fy amrywiaeth o ddyfeisiau yn defnyddio Google Chrome, roedd yr marciau llyfrau dros yr amrywiaeth o ddyfeisiau yn cael ei synchroneiddio. A felly, pan ydw i'n yn agor Chrome ar un dyfais, ac hefyd yn achub y marciau llyfrau pwysig ar y dyfais hon, ac wedyn yn mynd i cyfrifiadau eraill sydd yn ddim mor pwysig, enghraifft, ac wedyn yn agor porio'r Chrome yn yr un cyfrif Google. Pan dwi'n dod yn ôl i'r dyfais gyntaf sydd yn cynnwys y marciau llyfr pwysig, gallen nhw yn cael ei dileu oherwydd yr synchroneiddiad rhwng y dau dyfeisiau gyda'r marciau llyfr oddi wrth yr ail dyfeis yn ysgrifennu dros yr marciau llyfr oddi wrth y dyfeis gyntaf. Felly, sut i ysgoi hynny? I wneud taw yr marciau llyfr yn y dyfais pwysig yn ysgrifennu dros y dyfeisiau eraill yn hytrach na'r y dyfeisiau sydd ddim yn pwysig yn ysgrifennu ar draws yr marciau llyfr yn y dyfeis pwysig. Wel, i sicrhau taw y dyfais pwysig yn ysgrifennu ar draws yr eraill, beth dwi'n wneud yw i agor Chrome ar y dyfais pwysig, wedi i mynd i'r settings, wedyn i mynd i'r sync and Google services, wedyn i mynd i'r review your syncs data, ac wedyn i mynd i'r waelod y tudalen ac i pwyso ar y botwm clear data, fel hynny. Fel dach chi'n weld, trwy gwneud hynny, mae hynny yn clirio yr rhifau ar gyfer pob fath o cymwysiadau ac hefyd gweithrediadau i'r ddim. Does dim hynny yn clirio marciau llyfr oherwydd, fel dach chi'n weld, mae'r marciau llyfr yn dal yn bodoli. Mae'r jyst yn clirio yr data ar gyfer yr cyfrif hwn, taw os dwi'n eisiau i agor yr porio'r Chrome ar y dyfeis arall, does dim unrhyw beth data i synchroneiddio i lawr oddi wrth y gweinydd canolog i'r dyfeis arall. Ac wedyn, oherwydd roeddwn i'n clicio ar y botwm clear data, roedd hynny yn atal y synchroneiddiad ar gyfer y cyfrif yma ar y porio'r yma. Y peth dwi'n eisiau i wneud nawr yw i synchroneiddio oddi wrth yr cyfrif ar y porio'r yma i'r gweinydd canolog ar y rhyngrwyd. A dwi'n gwneud hynny trwy yn clicio ar y cyfrif ac wedyn i clicio ar y botwm Turn on Sync i troi ymlaen y synchroneiddiad fel hynny. Cadarnhau. Ydw. Ac wedyn mae'r proses o synchroneiddiad wedi ei darchau, ac os dwi'n gwasgu ar y botwm F5 i adnewyddu y dudalen yma, sydd yn dangos yr data sydd yn ei chael ei synchroneiddio. Fel dach chi'n weld, mae'r gweinydd canolog ar gyfer y cyfrif hwn ar y rhyngrwyd wedi ei adnewyddu gyda'r data oddi wrth y cyfrif yma. Ac wedyn, os dwi'n mynd i'r dyfeis arall ac i agor yr porio'r Chrome ar y dyfeis yna yn yr un
cyfrif Google, fyddai yr marcau llyfr oddi wrth y cyfrif ar yr poriwr ar y dyfais yma yn synchroneiddio i'r dyfais arall.